bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang. Tini mwthang wng si thung, chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang. Tini mwthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thung. Chini bubagrani mwktwi. 14 tarik October ni bagwi khwna bomo hai, bomo hai luajijak kha, bomo hai khe khaijaknai kok sai khwna. Hambai, puilano chini media takhuk songno, tei naijaknai joto hasteni lukurokno. Khwna 14 tarik chini October talni 2023 ni o je chwng tabuk khwnani je moha je mega mass gathering o je chwng tabuk ekdom exact je chini khwnani je place o jaga chwng tabuk bachalaijak. Tamni bagwi chwng khwnani bagwi tini o jaga o chini stage rok, sound system rok, chini flag rok, chini banner tenner joto chwng tini o jaga o, bo jaga tamo khaina abo chwng nailai kailai tonglaio. Hwnkhe omo actually chwng o jaga o kailai tongo simi ya, chwng khwnani bagwi full ekdom mane tamni prepare. Chwng ekdom joto kisu chwng tini no chwng khwnani bagwi chwng samung humung khlai tongo oro. Oro norok nugwi tong khwna. Hwnkhe khwna to chwng obo haino chwng tini jeng thung chwng tini hor jora samung khlai rwnai o jaga o chwng nangkha oro chwng tonglainai. Tei khwnani bagwi chwng motamuti chwng kaham no chini arrangement, bishes khlainai chwng chini volunteers theke se chengwi nai chini parking ni bagwi chwng tinta chaita spot o chwng naikha, jemon chwng yango Madhab Bari theke je phainai borok khe Bidya Chandra school o batharnai. Erpore jara yango Takarjala ayang Golaghati side ni jara phainai borok khe yang chini yang zonal office othoba chini yang hospital chomini ayang borok bathaknai. Kebo kebo jodi ayang Champanagar Belbari theke jodi phaikha hwnkhe chini kaisa bypass road tongo. Abo hachal kwchak kheno, ah jaga kaisa chini mart tongo, ah jaga chwng gari rokno parking khainai. Tei jara Jirania theke jara phainai, Jirania theke jara Khumulwngo phainai, borokni bagwi bo chwng chini je Joy Krishna Chomoni ah jaga tongmani, ah jaga chini parking rok bo chwng joto kisu arrange khlaijak. Tei jotoni sai norokni bisingtwi norok phaikha, omoni bisingtwi kaisa kok kwcharna muchungkha. Abo hwnkhe chwng khwna 14 tarik khwna abo to norok joto sai mankha. Hwnkhe norokni bisingtwi saklaina muchungkha chini joto YTF rokno. Joto YTF rokno saklaina muchungma hwnkhe khwna chwng 12ta ni loge loge ba 12ta ni swkang chini Dosram Chomni o chwng kaisa chini je guest phainai, bises khlainai chini Meghalaya ni Chief Minister, chini Honorable Conrad Sangma ji bo phainai khwna, tei chini bubagra bo bai phainai. Hwnkhe borokno phaiphuru chwng ah jaga o chini YTF ni chwng Dosram Chomni o chwng borokno chwng lamsoknai, borokno chwng chini je lamsoknani manwi bo chwng lamsoknai, tei borokno chwng bwskango toniwi chini joto bike chwng khwna 5 to 1000 hai chwng bike khwna ah jaga o chwng gathering khlainani bagwi joto chini YTF ni siklarokno, warriors rokno koinai khwna chwng 12ta ni loge loge eba 12ta ni swkangno chwng ah jaga o jotono kuthumnani bagwi.